kencang juga terjadi di Kabupaten Sleman, Yogyakarta. Sejumlah pohon tumbang menimpa rumah warga. Jumlah rumah tertimpa pohon tumbang setelah hujan disertai angin kencang menerjang kawasan tersebut. Tidak hanya atap rumah yang jebol, sebagian tembok bahkan ambrol tertimpa dahan pohon. Halo, namaku Salma. Ya, dengan Ibu Nuni. Aku Nadine. Sehari-hari aku kerja sebagai freelance fotografer. Kebetulan aku asli dari Sleman. Ibu rumah tangga. Selain mengurus suami dan anak-anak, saya juga mengurus anak-anak kos. Account manager di consultant.id, itu business consultant di Sleman. Waktu itu aku lagi di kantor, tempatnya di dekatnya Ring Road. Di kantor kedengeran kayak suara angin ribut dan kencang dari kantor. Terus aku lihat keluar ternyata samping-sampingku udah pada roboh kayak baliho-baliho dan pohon-pohon besarnya. Pada awal Maret itu, di siang hari itu cuacanya panas sekali dan tiba-tiba lalu mendung, hujan sangat deras dan angin sangat kencang. Lalu tiba-tiba polikarbonat yang ada di jemuran lantai 2 itu terbang. Itu radiusnya sekitar 25 meter. Itu nancep ke depan sini. Nah, itu ingatan tante yang nggak bisa lupa itu. Karena polikarbonatnya cukup besar dan itu bisa terbang. Waktu kejadian itu aku posisi berdua sama nenekku karena emang aku jagain nenekku yang udah umur 80 tahun dan kebetulan waktu itu orang tuaku lagi kerja. Aku pikir waktu itu cuma hujan biasa kayak hujan di Jogja biasa gitu. Ya bencana siapa yang ngira sih, dan beneran siapa sih yang prepare untuk bencana kan? Di teras karena listrik mati, jadi tante kebetulan sama orang tua yang lain kan pada nunggu anaknya kerja kelompok. Kami duduk di sini. Saya tinggal di Jalan Kaliurang, kilometer 6,5. Ini Gang Irian nomor D19B, Purwosari, Sinduadi, Kecamatan Melati, Sleman. Kebetulan banget waktu kejadian itu aku lagi ambil cuti dan aku lagi di rumah. Rumahku itu di Sleman, daerah ke utara tapi yang masih tengah, bukan selatan, tengah antara selatan dan utara. Lalu dia tindakanku, aku menghubungi PLN. Jadi di PLN itu kan ada aplikasi sendiri ya untuk melaporkan. Tindakanku balik masuk lagi sih, karena emang di luar nyeremin ya, takut banget kan. Jadi akhirnya aku masuk lagi ke dalam sambil nungguin perdainya berhenti, kan juga nggak bisa pulang juga kan posisi. Yang jelas yang bisa tante lakukan nggak ada, cuma tante bilang sama anak-anak jangan keluar, stay at home gitu. Karena memang di luar rawan. Kondisi di sekitar mungkin waktu itu aku nggak ngeliat terlalu jelas sih, tapi emang suaranya gede banget ya. Banyak yang pohon yang gugur, banyak yang gugur, terus mungkin banyak juga rumah warga yang terkena dampaknya juga yang mungkin kalau sekitarnya seperti itu sih. Yang tante lihat itu tiang listrik pada jatuh, baliho-baliho, pohon-pohon besar pun pada tumbang gitu. Lalu ya pasti sampah itu berterbangan gitu, jadi lingkungan jadi kotor gitu. Posisi rumahku yang di belakang ini belum terlalu selesai, baru setengah dibangun. Jadi emang bangunannya yang setengah dibangun dari hancur, terus genteng-genteng juga banyak yang bocor. Ya kurang lebih gitulah sebenarnya. Listrik juga masih mati dan itu benar-benar bikin bingung karena komunikasi pun jadi nggak bisa. Sebenarnya dampak yang kita rasakan yang pertama pasti kerugian secara finansial. Setahu aku setelah badannya selesai belum ada dari pemerintah yang datang ke tempat bencana ya. Jadi mungkin nggak tahu kalau malamnya mereka baru nyampe atau gimana. Jadi aku kurang tahu. Yang tante tahu ada tindakan cepat dari pemerintah setempat di Sleman ini. Jadi
segera menurunkan aparatnya untuk bisa membereskan puing-puing atau pohon-pohon yang tumbang di tengah jalan, lalu kebersihan lingkungan. Mereka bisa bergerak cepat sehingga tiang listrik segera dibenerin, kemudian listrik bisa segera nyala. Itu yang mereka tindakannya cepat begitu. Kalau menurutku cukup lama ya, karena itu tadi mungkin dari pohon yang rubuh, baliho yang rubuh kan menghambat jalan buat orang-orang lewat. Jadi kan banyak orang yang terdampak dari itu tadi. Jadi kami melakukan beres-beres semua setelah anginnya reda, hujannya reda, semua aman, baru tante melakukan sesuatu. Lingkungan sini mereka bahu-membahu, gotong royong membersihkan lingkungan. Mereka bekerja sama untuk bisa memulihkan lagi situasi supaya tetap aman dan bersih begitu. Mungkin saat itu tante nggak bisa ikut, tapi pasti ada. Seumur hidup belum pernah sih kalau menerima simulasi dari bencana. Cuman lihat-lihat di YouTube. Ya harusnya ada penyuluhan dan sosialisasi dari pemerintah daerah ya. Cuma ya mungkin pemerintah daerah belum melihat bencana alam itu sebagai hal yang penting. Jadi aku pun belum pernah dapat simulasi ya. Kalau benda-benda pada berterbangan, resikonya riskan juga ya untuk bisa mengenai pengguna jalan. Jadi memang langkah paling aman itu adalah tinggal di rumah sementara. Aku tahu bahwa kita harus pergi ke tempat yang aman. Kalau bisa jangan naik mobil, kayak kejadian nanti di tempatnya baliho ring road itu ceritanya. Ya mungkin aku nunggu sampai selesai ya. Karena kalau emang dipaksain mau balik, pasti kan bahaya juga kan di jalan. Dalam pas waktu bencana itu kan kita nggak tahu mau ngapain. Setelah dikasih tahu kalau ada simulasi harus seperti ini gitu kan, jadi kita bisa bertindak kayak gitu sih. Bencana kan kita tidak bisa prediksikan, otomatis kita hanya harus hati-hati aja. Begitu cuaca tidak bagus, hujan deras, dan kemudian timbul angin, ya kita harus stay at home. Itu aja yang bisa tante lakukan.